Kristu ndi ambuye wene sanga tisunthede chifukwa tinatani chifukwa cha mawu a Mulungu. Amen. Ndejo ambira mawu a Mulungu amwesa chikhulupiriro ndi chandafotokoza no chikhulupiriro ndi chiyembekezo chazosaoneka. Nde Bible mafotokoza kuti ife ngati no Khristu ana ake a Mulungu timayenda mwa chikhulupiriro. Sitimatengera zinthu zimene tikuziona kuti situation imene tili ndi yotani. Kodi zinthu zikuoneka bwanji pa dziko lapansi pano. Timayenda mwa chikhulupiriro. Nchifukwa chake umapeza kuti ngati Khristu zinthu zimene zimakhuza nawo anthu ena umafunika kuti uyesese kunoti nawe samakukhuze nawo. Imene ni ntchito ya ife yonso pano. Kuti tiziwerenga tiziona zimene mwa Mulungu analemba zokhuzana ndife. Tikaona chinthu chendeti tikakamire. Mwachisanzo tikapita ku court. Mwanipesatwe tikapita ku court. Amakhoza anthu ena kumangidwa anthu oti sanalakwe. Ena amakhoza kupeza kuti atulusidwa anthu oti alakwa. Chifukwa kuti akudziwa bwino malamulo amene amakhalira amachita kuza section number chakuti kuti mafotokoza zakuti. Ndi section ya ifeyo anthu okhulupirira. Amini ujeni law kapena buku la malamulo anthu ifeyo okhulupirira ndi Bible lathu. Limene upezamo china chilichonse chokhuza ndi moyo wa munthu. Ndi akuti chimabweretsa chikhulupiriro. Kutanthauza kuti ndikawerenga mawu a Mulungu akandiuza kuti wamkulu ndi amene akhala mwene kusiyana ndi amene akhala kudziko lapansi. Ndo ndikukhulupirira kuti ine wamkulu ndi amene akhala mwaine akafotokoza kuti mikwingwirima yake inachiritsidwa tondo zoti sindingadwale chifukwa inachiritsidwa kalekale. Ndi nthenda ikabwera kunoti ifuna ndigonjese ndinoti ine mikwingwirima yake inachiritsidwa sindingadwale. Odakhala kuti ndikumva mwendo kupweteka ndoti ine mawu a Mulungu anena kuti sindingadwale kutanthauza kuti ine sindingadwaledi. Amen. Ena wakati amati anthu ena amakhala makani simaka uvomereze mezi sikuyenera kuvomereza mmene zikuyenera kukhalira iyayi chifukwa mawu a Mulungu limene anafotokoza ichi ndi Khristu chimene amafotokoza chicha. Amen. Ati mawu a Mulungu amabweretsa chikhulupiriro. Pamene ukuwerenga mawu a Mulungu, pamene ukuganizira mawu a Mulungu, umapeza kuti zinthu zimene umaganiza ngati sungakwanise munthu umapezeka ukukwanisa. Ndikupasa chisanzo china choti muziwe kuti mawu ena samabweretsa chikhulupiriro kapena amantha. Tingosizira lero oli mwayandira phone. Ndakuza ndoti phone imeneyi ikuchokera kuno ku State House. Sina kuti anthu okubaza mnena ine za serious osati ajama kumizira message a president akufuna ndi bombano akutumizira ndalama yokwanira 2.5 million. Otakhala pepo munthu madandaula pompo upeza kuti mudi yako yasinthiratu. Wakakongola mipando ndirapo sakuzoti ibwera kapena sibwera. Wauzira neba wauzira 100 bandu kusamuka mwezi uno. Ifo kono likanyimba okhalako ndi 2.5 million sigwira iyayi. Ndema wamwesa chikhulupiriro otakhala kudandula chanthu chonje. Wangomva wina wako kunoti ndakutumizira ni 50,000. Otakhala madandula chanthu umapeza kuti mudi yako yasinthiratu. Ngati umakwiya kuyo kama nkhala ndi anthu mozo tingwezi akamona mwana wabwera atati ndifuna ndalama yakamba. Uwanga ndi ndalama yakamba ine. Ndikone ngati kamba koma nthawi imene umapeza kuti ukutusa ulo kamene unayi nako ndi mawu amabweretsa chikhulupiriro. Ndi tikawerenga mawu a Mulungu muli zabwino zambiri. Anthu ambiri amaona ngati kuti mawu a Mulungu muli zinthu zoyipa kwambiri kusiyana ndi zabwino. Munaonesa zimenezi apeza kuti chimene akuyankhula Mulungu ndi zoyipa zokhazokha zokhuzana ndi moyo wa munthu. Koma mukawerenga Bible bwinobwino ndikulimvetsetsa muona kuti Mulungu anayankhula zabwino zambiri zokhuzana ndi munthu. Imagine akumbweretsa mwana kobadwa khoza tifira pa mtanda. Ndio samatikonda amatikonda. Wani mawu a Mulungu amabweretsa chikhulupiriro mwachangu. Chachiwiri mawu a Mulungu amatisogolera. Amen. Chifukwa papa mafotokoza ku buku la Mlaliki akunena kuti palibe chinthu cha nyuwani. Mlaliki chapter 3 akuti palibe chinthu chimene chili chatsopano pa dziko lino lapansi pasi pa nthambo. Chiyonse chimene chimachitika chinachitikapo. Amen. Chiyonse chimene chimachitika chinachitikapo. Mwachisanzo zomwe zikuchitika pano bazi tingweza nkhani okhuza ndi akukamba za COVID zachani zinthu zinachitikapo koma zimachitika mnjira ina. Anthu ake ndomwe aja amene ankapanga colonize maiko athu kumene kuti maiko athu akhale m'manja mwawo. Anthu ake ndomwewo amene mukawerenga time imeneyo za Adolf Hitler anthu ake ndati ndomwewo. Nde mawu a Mulungu amatani amatisogolera. Nde tikawerenga buku la Masalimo chapter 119 verse 105. Masalimo 119 105.
tili pamenepo amen. Tikumvana choyamba ndi kuti mawu amata amabweretsa chikhulupiriro. Chachiwiri, mawu amatani amatisogolera njira yathu tsiku ndi tsiku. Akuna kuti Masalimo 119 verse 105, Psalm 119 chapter chachikulu kwambiri. Akufotokoza kunena kuti mawu anu ndi nyali ku mapazi anga ndi kuwunika pa njira yanga. Amen. Akuti mawu anu ndi nyali pa mapazi anga ndi kuwunika njira yanga. Kutanthauza kunena kuti munthu ukhoza kuziwa njira imene wina akuyenda kapena wewe munake ukuyenda kuchokera mawu a Mulungu. Kunipesesatwe ngati akuna kuti fukati kakambakhala okhuzana ndi kuwunika kapena tikakambakhala okhuzana ndi nyali imathandizira kuti tiziwunike. Tingoziwa kuti ukakhala kuti mwina ukuyenda kumadzulo paja kalekale anthu amagwiritsa ntchito nyali kumayenda munsewu muja kumaona kuti akuona kuti ndikuyenda bwanji. Chimodzimodzinso mawu a Mulungu amakuthandizira kuti udzidziwa kunena kuti kodi ndikuyenda bwanji, kodi pamene ndafikapo kodi ndikhole palipo. Amen. Mukunimvesera kodi pamene ndafikapo ndikhole pati, kodi apa pa mawu a Mulungu anakambadya zokhudzana ndizi ndi ali ngati nyali imakusogolera pamene ukuyenda munthu moyo wako wa siku ndi siku. Ndi akunena kutinso akuti ndikuwala pachani pa njira yanga. Tikamakhala okhudzana ndi light kapena kamakhala okhudzana ndi kuwala, kuwala kumathandizira kuti tiziona. Mukunipesatwe munthu sumaona kuwala koma kuwalako ndi kumene kumakuthandizira munthu wekuti uone. Tingozizira amene munomo mukhale kuti muli mdima kwambiri, sitingaone zinthu zimene zili munomo. Komano ngapeza kuti tasababula wala umaziona apo pali mpando, apo pali keyboard, apo pali drum, apo pali keyboard. Chimodzimodzinso mawu a Mulungu amakuthandizira kuti udziona moyo muno kuti I think chinthu choyenera kupanga ndi ichichi. I think mawu a Mulungu aja sanafotokoza amakusegula maso. Let me put it that way. Amakusegula maso sumakhaso oti sungamvesese zinthu za moyo iyayi, umamvesesa mbali zonse za moyo. Umatodzoti awo watu akunamawo izi zichitika zinthu zaboza izi, izi ndi ndizoona izi. Umakhala munthu ta oti basi maganizo ako chifukwa akuti is a light unto my path. Ati munjira yako muti ndikuwala, mawu a Mulungu ndikuwala munjira yako. Ndoti ukamale faka pamwe kuzana ndife ana a Mulungu. Ati ngati tikuyenda ndi Mulungu timakhala tikuyenda mukuwale. Toni zotola uchimonso umakhala ulibe gawo moyo wako. Uchimonso umakhala ulibe gawo moyo wako pamene ukutenga mawu a Mulungu wayika mtima mwako. Mukawerenganso chapter chomwe 105 verse 11 panayi kusona kuti mnyamata angayende bwanji munjira yace osachimwira inu. Akuti kusunga mawu ake munjani mumtima mwanga, kusunga mawu anu mumtima mwanga. Akuti Ambuye kodi ndingayende bwanji kuti sachimwire inu? Akuti pamene ukusunga mawu ake mumtima mwako. Kunena zoti pamene usunga mawu a Mulungu mumtima mwako ili ngati information ili ngati chimodzimodzi tingwasizira kunena kuti zimene anthu sinakhala ndi mafotokozo zimene anthu timamvaimva ndi zimene anthu fe timapanga. Ndi pamene usunga mawu a Mulungu mumtima mwako mwapaza kuti pali zinthu zina automatically sungapange. Ndikunama munthu amene alobale maso pano amene asunga mawu mumtima mwake sangaganize kuti akhole chinthu chake chotukwana chota munthu mwake singakhalemonso iyayi, chifukwa mawu a Mulungu ali mchani ali mumtima mwake. Ena amona ngati kumakhala kuti munthu amakhala kuzilesa simakhala kuzilesa kuti system yako yayoyo zimene zilimo ndizosiyana ndi zimene anthu azikula basi amapanga. Ndaona kuti mukamakhala kuti ukuyenda njira imene ya Chikhristu mawu a Mulungu ndi amene amakhala linonyali amene amakunikira kuti kumene tikulowera Mulungu. Komanso ndi amene amakuthandiza kuti udzidziwa kunena kuti ichichi choyenera kupanga ndichi. Pano munga mafuzo zoti pano chilungamo ndichi. Odi tipange chonchi. Odi nditere. Amene ndi mawu a Mulungu. N'chifukwa chake ukakhala kuti munthu ukupereka attention kwambiri
kwa mawu a Mulungu sino kama khani ongoloweza kokha ongoloweza verse kokha koma ukumvetsetsa chimene mawu a Mulungu akukamba ndipo wakhazika pa mawu a Mulungu kuchiganizira chinthu chija chakhala chenicheni kwayo kuti ukhoza kuchigwirisa ntchito moyo wako siku ndi siku chifukwa cholinga cha mawu a Mulungu sino lili ngokambirana kuchechi kokha kena kono basi tikapita ku nyumba tizikapanga zina cholinga cha mawu a Mulungu noti tikaphunzira mawu a Mulungu chonchi tikapita ku nyumba tikagwirise ntchito mawu aja chifukwa mawu is applicable ukhoza kuwagwirisa ntchito mu njira yonse ya moyo wako ndipake Mulungu samafuna kutipasa galimoto cholinga cha Mulungu simene cholinga cha Mulungu siufuna kutipasa nyumba cholinga cha Mulungu siofuna kutipasa ndalama cholinga cha Mulungu siofuna kutipasa chonse imene anthu amaganiza kuti Mulungu amafuna kupasa cholinga cha Mulungu amafuna kuti atipase mawu ake mu mtima mwathu chifukwa mawu amatipanga chimene mawu amakamba amen mawu a Mulungu amafotokoza kuti akuti zonse zapita koma mawu anga okhaza azasala muona kufunika kwa mawu a Mulungu kufunika kwa Mulungu kumeneko chifukwa ukakhala ndi mawu a Mulungu umakhala ngati ndiwo azonse momwe chifukwa Mulungu angopasa galimoto yokha opanda mawu a Mulungu siziyendapo koma ukakhala ndi mawu a Mulungu umakhala ngati umakhala osati umakhala ngati koma umakhala kuti uli nchilichonse fana frozen mfunde joni Mulungu samafuna kuti atipase galimoto njinga kaya janjani kama samafuna kuti atipase ndalama kaya mwina samafuna kuti atipase kutchuka mafuna kuti atipase mawu ake akhale mtima chifukwa muzoti mawu amatitsogolera ifeyo china mawu amathandizira kupanga renew our mind kusintha kaganizidwe kathu choyambirira ndina kuti mawu ndi kumene chikhulupiriro chathu chimachokera is a source of our faith chachiwiri mawu amatitsogolera chachitatu chimenenso chili chomaliza malingananso ni nthawi mawu amasintha kaganizidwe kathu amen mawu amasintha bwanji kaganizidwe kathu pamene munthu wabadwa maso pano kapena pamene wamba kumusatira Mulungu pafunika kunena kuti usinthenso even kaganizidwe mukunimveti kaganizidwe ka zinthu imene umazionera chifukwa mukawerenga buku la Filipi amafotokoza kuti ati mulole kaganizidwe aka kamene kanali mwa Khristu kakhalenso mwa inu ndeweyo kuti usinthe kaganizidwe kaja umene kuti mawu a Mulungu akhalepo mwachitsanzo umpeza kuti mwana amene mwina anabadwira kosauka mwina kwa kunebekena kalikonse wangopita ku skulu kangophunzira mawu zinthu zokhazokha atakuda kuti munthu uja zina lake nolasintha anali James pana kunthula Dr. James ane James Banda pana kunthula ndi adokotala amene ndi Dr. James chasintha moyo wake ndi chani information imene yalowa mmutu mwakemo ndimene yamusintha kumusindisa mpaka na zina ati ndi Dr. James pano ndi adokotala sopano koma munthu anaona anayebekena kalikonse amaoneka kuti munthu amba wakangaphunzira zina zake zinthu zomaphunzira bwanji zinthu chimene champangisa kuti asinthe ndi chani sikuti wasindakala kuti wasanduka mzunguya iyo pamene sisikakala chimene changosintha ndi information imene yalowa mmutu mwake imene yampangisa no munthu chakunena kuti asinthe kaganizidwe kake aziganizano ngati dokotala manifestabe suda makhautija sinda china chake koma makhautija sinda ni mind yake kutanthauza kuti akaona situation ina yake akaona munthu akakudwala muda ba zimene zinawa munthu mapezi zimuthandizira kuti aone Mulungu ayingolera iyi ndi chani chifukwa pa zinthu zimene zinalowa mutani mutu mwake muti ndi tikakhaso kuti tabadwa maso pano chimene munthu chamakapanga ku skulu system imene anayika ku skulu ndi yomwe iso imene ndikufuna ndifotokoze abayi amakhaoti imasintha kaganizidwe kako ukasintha kaganizidwe kako zinthu sumaziona ngati anthu ena amene akuzionera tingwezera ine sidokotala ndikumona munthu naka akusanza kaya kutani ine ndizingodani ndi chani kaya sinkuziwa kungosanza kungosegula kaya mwina akungotani sindidziwe kunoti kodi munthu uja chimene akudwala kwenikweni ndi chani koma ukapita naye kwa dokotala amakuti munthu iku mbasi makhala kudakuda chifukwa iyeyo ndi ineyo system yathu mutu mwathu kaganizidwe wanga sikanasinthidwe monga anasinthidwira iyeyo iyayi koma nanenso ndikakaphunzira zakudokotala nenso ndizamvesesa zinthu zimene anthu asakuzimvesesa mandipesa chimene ndifotokozera ndiye mukawerenga pa Aroma chapter 12 verse 2 amene akuti pamene mabadwa maso pano Aroma chapter 12 verse 2 Aroma chapter 12 verse 2
Aroma chapter 12 verse 2. Auti pamene mabado maso pano musafaniziridwe ndi mafanizidwe a dziko lapansi pano. Komano ndi udindo wanu kuti musandulike pakusinthaso maganizidwe anu. Kusandulika muchizungu transformed. Transformed ndi kuti chinthu chimooneka mwina chasinthidwa chabwerano china. Manipezesabwe tingwezisa mpando ndwaele ndenda ukuti achisalira cha white pano chapanga transform wasinda kutoka yakwera kupita ku white. Ndiye chimodzi mosakuti kuti ife tisafanisidwe ndi mafanizidwe a dziko lapansi pano iyayi. Tano zoti pa dziko lapansi pano palinso mafanizidwe awo anthu. Palinso anthu amene amayankhulira. Eti chifukwa chonse chimene chimakhala mutu mwako ndi chimene umayankhula ndi chimene umapankha. Ndikunama? Chimene mmene umaganizira munthu ndi mmene ulili. Musazana mizidwe. Wina aliyense amene amaganizira ndi mmene alili. Mmene ndavalera ndi mmene maganizira. Wina aliyense amene amavalera ndi mmene amaganizira. Eti mmene munthu yense amapangira zinthu zake ndi mmene amaganizira. Ndiye pamene wabwera maso pano unoti iweyo uli chimene ufunika uchite ndi kusintha kaganizidwe kako. Uyambe nokuganiza ngati mmene amaganizira anthu akumwamba. Omene amaganizira anthu amene ali obada maso pano. Anthu obada maso pano amaganiza bwanji ine sindingadwale. Anthu obada maso pano amaganiza bwanji ine sindingasauke. Anthu obada maso pano amaganiza bwanji ine sindingasowe chifukwa Yehova ni mbusa wanga. Anthu obada maso pano amaganiza bwanji ine dziko lapansi sindingandigwetse pansi yani. Ine sindingakhale munthu osalira. Koma anthu amene sali obada maso pano bwanji tikudikira boma. Mavuto achuluka. Munthu amene obada maso pano amakhole alibe mavuto. Chifukwa Yesu Khristu anati kula nkhawa zako kwa ine kuti ndimasamala. Akunena kuti ineyo ndamene ndimanyamula mavuto ako a iweyo. Munthu obada maso pano chifukwa pafuloza ati mmene mayankhula ife ndi mmene amayankhula anthu amene osabada maso pano mayankhula mosiyana. Akuti akamayankhula amamvana. Kumeko ndi 1 Yohane chapter 4. Ati anthu amene akamayankhula amamvana chiyankhulo chawo. Koma ifeyo sangatimve iyayi. Chifukwa chiyankhulo chathu nafinso ndi chathu. Imagine munthu aziyankhula ati ine sindingadwale. Aziganiza kuti cha. Amen. Ndiye akunena kuti ifeyo tisafanizidwe ndi mafanizidwe a dziko lapansi pano iyayi. Koma tisinde kaganizidwe kathu. Usinda bwanji kaganizidwe. Tingwezi amene mafotokoza za usukulu muti. Umene kuti pakhale mabuku amene anthu amawerenga. Kuti munthu aziziwa maganizidwe ake aseguke. Azoti ichi chimatanthauza ichi, ichi chimatanthauza ichi. Kani tikamaona kuwala chonchi, kani ndi chonchi, kani zimatanthauza chonchi. Chimodzimodzi mawu a Mulungu. Pamene ukuwerenga mawu a Mulungu umakhala ngati uli ku sukulu ya uzimu tsopano. Pamene umamvesano zinthu zina unoti kani ine ndimona ngati Satana uja ali ndi mphamvu, kani akuti ali pansi pa mapazi anga. Kani ndi mikungiri make ene unachiritsidwa. Ndo umaseguka ziko lijano mayamba nokuliona pa perspective ina. Monga menda fotokozera munthu amene alopuzira mu njira zina. Situation amatha kuiona mu njira ina. Mundipesa bwe? Ziko lapansi sumalaona so chimodzimodzi yayi. Manipesa bwe? Ngati mene amaona anthu a ziko lapansi. Pamene wasintha kaganizidwe kako pakuwerenga mawu a Mulungu. Sumaganizaso pang'ono iyayi. Umaganiza kwambiri. Amen. Sumaganiza kuti ine ndikufuna wina wake andithandize. Iwe umaganiza ngati ine ndikufuna ndithandize munthu wina wake sopano. Sumaganiza ngati koma ine koma ntchito ndezi kusoma. Umaganiza ine ndifunika ndipange ntchito anthu amene akuswa ntchito ali mbedwe. Mukundipesa sopano? Ukangosinda kaganizidwe kako chiliyonse chimasintha. Chifukwa anthu ambiri anayamba kale mindset change. Chinthu chimene chingasinthe mindset change, chingabweretse mindset, chingabweretse kusintha kaganizidwe ndi mawu a Mulungu okha palibenso. Is the only material chimene chingabweretse kusintha kaganizidwe pa moyo wa anthu. Chifukwa mumu ndikuwuzani m'Baibulo mafotokoza akuti izizi zinalembedwa kwa ifeyo kuti tiphunzire for our learning. Kuna kuti zimene nake anapanga kalero tizo kuna kuti kani awanaduso kani Jacob mistake imene anapanga nyali neso sapanga mistake omwe kani Lot mistake imene anapanga ndi okay Abraham kani anatere kuti apezeke kuna kuti Mulungu azimutchula kuti iwe ndi tate wachikhulupiriro okay ndiyabwino okay ufunika kuenda ndi omwe kodi Elijah anatani kuti mvula isagwe kani anapemphera ndati munthu akapemphera zinthu zimasintha okay tina ndani Elisa anadani
Elisa anapanga okay ngati ndi matele ndi umaphunzira umadziwa mind yako ndi masintha kaganizo wako masintha kaganizo wako masintha kaonekedwe kako soka masintha because umaone moyo umene umakhalira basi. Amen. Ningafotokozera inake ndikumaliza I think that's 9 minutes. Ningafotokozera inake kunena kuti manziwa kunoti munabweresa anthu awiri mzungu sina kuti anthu aku Malawi samaganizedi mudabweresa mzungu ndikumpasa 1 million ndikumbweresa munthu wokudaona kuti sanabade mwaso pano amene asali ngati inuyo asali ngati ineyo eti anthu akuziko lapasi osati ngati inuyo inu maganiza bwino ambweresa ampase 1 million azo tikufuna muyambe business yofanana kumalo kake kukhala kofanana nonse mukapangire ku brand yanga nonse mukapangire mulanje ma business yake khale yomweyo tibwera zakuona ndi pakamatha chaka upeza kuti zunguja business yake yakula munthu inayo business yake palibe chomwe apanga mwinaso yatha chifukwa chani kaganizidwe vuto sife koma mmene tinakulira. Amen. Chifukwa ena afetu tili ku skulu amatuzo kuti ndikudikira maziro ako obwerese ku skulu wewe adikira bwanji maziro ako epeza ndikhoza bwanji akunuzo kuti ndidikire maziro zimene zazalowa mutu mwanga muzakhazika kuti akanine ndizikhoza maziro iwe ndiopusa paja ndiopusa ndikamenda kuti paja ndiopusa odakhoti zinthu zija ineyo sindikuziganiza komambe zimakhoti zalowa mu system yako kena kono makolo aja kama yakula ifetu ndosauka mari kani ife ndosauka eti ine simazoke faka mwana tusamazoke nakali kosi koma adadi akabaza kunati pachati ife ndosauka awo ndolemera kani osauka amakhala osauka kani ndichonti eti kulemera ndikoko eti ife ndosauka maona mai ndichani zukhazika mwe wakakulana kuti no aonesese kuno kuti ndingayende bwanji njira yanga amakuganizira bazo mumuja amene mampuzisira koma no tikabona maso pano ndi zinthu zina sopano umasinthano kaganizidwe umaganizana kuposa amene amaganizira anthu azikula pasi pano sumakhaso Malawi iyayi sumaganizaso ngati Malawi iyayi olokhala Malawi iyayi umaganizano ngati munthu wakumwamba munthu olokhala Malawi munthu. Amen. Ndi takambirana zinthu zofunikira zokwanira zitatu kufunika kwa mawu Mulungu. Wanda fotokozera kuti ambweresa chikhulupiriro mitima mwathu. Chachiwiri tafotokozera kuti amatisogolera. Chachitatu tafotokozera kunena kuti chachitatu tafotokozera mata amasinda kaja kaganizidwe. Amen. Ndibwerezeso. Choyambirira amabweresa chikhulupiriro ku moyo wathu. Paitu kuwerenga mawu Mulungu chikhulupiriro chimakhazikika mumtima mwathu chimabwera. Chikhulupiriro chikabwera tikachigwiritsa ntchito chimapezeka chikukula ano chikhulupiriro chepetu kugwiritsa ntchito. Monga mmene ndafotokozera maili azena amoyo wathu. Kuti ine sindingakhale kusauka ine sindingadwale. Mopeza kuti lero umva kamwendo kupweteka. Sindingadwale. Mawa kupweteka be sukulina kudabwati sukumva kupweteka nakosi. Kudabwati mpaka nazikuthazi akayo osadwala. Mawu Mulungu ambweresa chikhulupiriro. Chachiwiri mawu Mulungu amatisogolera. Timachita kudziwa kunoti apapa ndikuyenera kuyenda njira yake. Apapa nditere. Apapa nditere. Eti monga amafotokoza kuti nyali komanso ndichani ndikuwala mu njira yathu. China mawu Mulungu amasintha kaganizidwe kathu. Ndekaganizidwe kakangosintha chilichonse chimasintha. Even imene ukuyankhulira, even imene ukuvalira, even imene ukupangira hando zinthu zako amasintha. Amen. Ndedi nawerenga jani veja nawerenga Roma chapter 12 verse 2. Ndedi miniyeti muthokoze Mulungu chifukwa cha mawu amene ndamva sibwere. Ambuye tikukuthokozani tikukutamandani chifukwa cha mawu anu. Masika barozo jika baronda krezo sheta kabadis. Mawu amene akhazikika mitima mwathu Yehova ndiba kubala zipaso zache. Mazo jika baronda krazo shekabadis. Lentolo bondo gozo jega baronza kila bazo shekabadi.
renta kila bazo jega badonzera barozo jekabadi. Tikuthokozani chifukwa cha mawu anu mantoko bonzo jekabalande amene abweretsa chikhulupiriro m'mitima mwathu meko bonda grazo shekabale amene amatisogolera lekubuzo jegabalonda lezo jiga baronde grezo sheka balenda leko bonda grazo sheka bale mawana mena masinda kaganizidwe katu mantolo bonda grazo sheka bale tikuthokozani tikutamandani mantoko bonda grezo shika balade lentolo bonde grozo shetala bazon talabares. Sina Yesu Kristo pembela. Amen. So tumaliza tunathokoze abusa atu chifukwa tulipasa mwayo kuna kuti tikhoza kukhaso ndi tijawa service yopambana ndi apa tidikirira service yathu ya Chingerezi imene so ili service yopambana kwambiri inali omwe apo chabe kungo limbisa madera tinatamo koma service yeniyeni ikubwera. Amen. Service yeniyeni ikubwera imene tonse tikuyenera kupezekaso. Yes, ndathokoza sonse chifukwa tokhala pasi